정 여기다 यजमञ्जीरम् ऋतुमेव When we think of Odissi, the image that usually comes to mind is of a hyper-feminine languorous dance inspired by the temple sculptures of the East Indian state of Orissa, faithfully reproducing their poses in its dance. Jam jam keta keta ding ding keta ke sankara keta keta kora jana keta ke nandi brugandi madhara mandir keta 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 ke khiri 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 keta keta sa keta sa keta sada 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 din sada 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 din khiri keta khiri keta khiri keta sena जीव जागिता कुंडली ध्यान सूर्य उदयता सिंदूर फाटिला भक्ति प्रेम शरीर रे ज्योति Dina, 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 dina,